Rostomili, witam Was pięknie. Dziś się owędzymy. Już przyszedł ten dzień, co trzeba coś uwędzić, bo trzeba wypróbować wędzok. Jeśli funguje, jeśli jest wszystko w porządku. Ten wędzok, żech Wam opisał na internecie. Postawiłem go z tego, co żech miał na placu. Porę cegieł, porę dachówek, jakieś staruczne kamienie, gruz, kanał żech zrobił z dachówek, polenisko żech zrobił z cegieł. Tutaj się pomalutku poli. Teraz tam jest wciepano olcha. Za chwilę tam wciepię buka. Potem będzie śliwka. No i tak se mieszą. Roz buk, roz olcha, roz śliwka. Mam tam jeszcze kąsek trzeszni. No a na koniec dom porę kąsków orzecha, bo bez mala orzech też nie ma zły na wędzyni. No i tak se to pomału gorę. No a wędzok żech zrobił z 5 palet. Zbiłem te palety do gromady. Z jednej palety żech zrobił dekiel. Tutaj na tym wędzoku mam termometr, na kiedy się dziwą, wiele tam jest. No teraz jak widzicie jest 75 stopni. Godzinę, dwie, jakże wędzok rozhajcował, to było 100 stopni, teraz jest między 60 a 75. Kapkę się to fachluje tutaj, ale nie moc, bo nie mam, bo drzewo jest suche. Jakby to drzewo było mokre, to by się to lepsze fachlowało. Muszę, jak będę na przyszły rozwędził, no toż to muszę przyknudzić, przysmyczyć drzewo z lasa, co jest świeżo narzazane. No i wędzok po szczotku wygląda tak. Bym go pokorzył. Tu że chcę zrobił taki na zawierani. No teraz mamy, no już się to wędzi 3,5 godziny. Tutaj jest kąsek kotleta, a tu jest boczek. Nie wiem, czy go widać. No, tu jest kąsek boczku. No, nad tym tutaj były szpyrki. Musiałem ich dać na taką siatkę ze starego grilla, bo jakże ich dał na hok, to jedna szpyrka mi spadła. Bo jak się ten fet przetopił, to potem mi to sklejzło na ziemię. Także szpyrki już są gotowe. One nie potrzebują tak kupa się wędzić. Już ich dał do chłodnego, do szpajski. No a na pierwszy raz, że nie chciałem zakupa mięsa wędzić, bo nie wiem jak mi to wyjdzie. No ale już widać, że już to kolorów nabiera pomalutku. Ten wędzok też nie ma ganz szczelny, widzicie, że on ma dziury, tak we stodole. Nie chciałem, żeby był ganz szczelny, bo musi przeca ten cuk być w tym wędzoku. No na razie ten wędzok jeszcze nie ma ganz czarny, on z czasem szczernieje. Teraz musi się to kapkę pofachlować. No i podle tego jaką mam temperaturę, to se to sztaluję, otwieram albo zawieram. No teraz mamy 60 stopni, no to jest tak akurat. Możemy go kapkę przywzić. Tak. No i teraz czym bardziej jest zawrzyty, to tym większa jest temperatura. Jak jest tak 60-75, to jest tak ganz akurat. No i dzisiaj jest niedziela, no nie miałoby się nic robić niby, no ale też ani nie trzaską, ani nie klepiem kładziwkiem. Wędzeni to jest taka robota, że wszystko to jest po cichu, że po dziedzinie czuć, że coś i gore. Co jeszcze? Kanał mam wykopany, on ma około 2,5 metra. No mógł być kapękę krótszy, no ale prawią, że czym dłuższy kanał, to jest
lepszy się wędzi tym dymem. No tutaj widzicie, że tu mi synek już ten plech odsłonił. No tutaj gorę. Kapkę se to przybrzemy tym plechem, co by ten ogień zdusić. Jak się ten ogień zdusi, to potem jest więcej tego dymu we wędzoku. No a mięso jak żech peklował, to wam też jeszcze rzeknym. Zrobiłech to masę do peklowania, żech zrobił z 3 ząbków czosnku, patnost zorek kolendry, patnost zorek ziela angielskiego, 5 listków laurowych, 5 łyżek do polewki soli peklowanej, 2 łyżki do polewki cukru i jeszcze tam było no i patnost zorek pieprzu. No wszystko, że to w moździerzu wszystko, że to rozrobił i jedną część, że użył do, co by to mięso ponacierać. Ono leżało 2 dni w szpajce, w chłódku, ponacierane tą jedną częścią, a drugą połówkę, że potem wraził do zagotowanej wody, do przeważonej wody, do wrzawej wody i że to niechał schłodnąć, no i potem, że to mięso natrzite tą pierwszą częścią, że wraził do tej wody, no i tydzień się to w chłodku zaś peklowało. No miałem to w lodówce, bo teraz były wielki hyca. Nie chciałem, żeby się mi to popsuło, ale bez malarze takie mięso jak je tą solą, jak to jest w tej soli, jak to jest w tej zalywie, to mu nic nie będzie. A i jak je hyc, no ale to już lepsze, to bezpieczniejsze to było w lodówce. No i tak się to pomału wędzi, no widzimy co z tego będzie. Szpyrki już są w chałupie, tak jak mówił. Wiesz, już tam baba to chłodzi. No szpyrki będą do kapusty, będą i do babraczki, są dobre jak wychłodną. No a ten kąsek boczku i ten kotlet, no to już to uwidzimy. No. Jak się mi to podarzy, no to będziemy wędzić zaś, no a potem już kupię więcej kąsków tego mięsa. Najlepsze się dyski wędziło w lecie, w zimie, a na jesień. No jak się dyski babucia zabiło, to gazda a i 2, a i 3 razy wędził, bo tego mięsa było kupa. No a teraz je tak, że mięsa we sklepie dość, to już idzie wędzić a i w lecie. Także rosną mili, taki to jestem, tak wygląda ten wędzok. Potem jak już mięso będzie gotowe, to albo zaś nagram film, albo opiszę, jak to smakowało, jeśli to wobec szło zjeść. Miejcie się pięknie, niech się wądarzy.